Hadi wandalni muya sini bagani iko tas ngi changkan hadi wandalni muya sikamuk besa nai awanduru mo sini bagani mang sini bagano wandal tongo wa milik tongo wa thibo tongo jotono tongo hadi iko tas mon jotono wandalni muya iko tas ngi changka omono tabuk sikamuk besa nai sarigo iko mo khai biring bethai nai begira dika biring naro biring rok no kha saimiya amo khai biring bethai iko biring mono do samani jat biring bolongo khai hugrok haping rok khai tongo mo khai muya nahadi oro sini rabat bagani tha sangi tongkha omo busuk si thogno tabu muya sarima jar jekhane muya thogo tabu muya sari oi tongkha muya dam barikha ga jekhane muya thogo abon bagi omo sikamuk rok khai wandal muya ekdom tui tongo ketui ngai tongo tui sugoi tongo ketui ngai nai nai jang nong phunung tongo mo busuk thas iko kabang ma iko na hadi kolo iko nai tong jang nong phunung tongo wandal muya iko na hadi iko jotono wandal muya ang phaimani mo bag si saglakha sikamuk baisai ngai thaske awandrongka bino ketui ngai tongo tabu muya sarman jara jekhen thogo dabu dam ri paisana phansin mas manya mokhe biring bethai sini bagana biring botongo mo biring ni bokong hingkai omo hai thorai bokong hai nara khnai tongde hambai